pepper. Ala ka, sige. Ligo ka na naman, Tipper. Iba talagang kulay yung buntot niya. Ano? Patay mo ba lang? Pepper. Lover, babat na naman, Per. Ligo-ligo ko na naman. Pepper. Pepper. Sige, bilisan nyo lang. Nangyari yung kamay mo masyado ba? Tapos mo lang yung kamay mo. Baka mamaya. Talas na kuko. Hindi, mahaba na naman yung kuko niya. Nakalmod ka? Dito sa ulit. Tusok.